Maw guai khat nih thum. Tuni ka zak ding pate thupha Jesu min tawh ka muak hi khat vei lai. Tuni ka zak ding pate thupha Jesu min tawh ka muak hi khat vei lai. Tuni ka zak ding pate thupha Jesu min tawh ka muak hi. Halleluiah. Amen, amen. Kei i din kawmin Lai Siangtho sim vet ni maw nih. A masa pen hong suah pah vo le, nih sim ni tua khit teh tuni maw le. Piancil a lian 49 neu 26 maw. Tua khit takteh nong lah ding un ah i simkhop ding pen Paunak 23, 24. I vekpi in dinsan simkhawm ziahziah ni maw guai. Kei le Piancil a lian 49 a neu 26. I vekpi in simkhawm ni le guai khat nih thum. Na pa thuphate pen tawntung mual liante thupha, tawntung mual neute sangin vanglian zaw hi. Tua thuphate Joseph lutungah hong tung hen la, na sanggamte kiang panin kituam koihpa tungah hong tung ta hen. Na sanggamte tung panin a kituam koihpa cih ciang amah maw, Joseph. Tua ka gen nuam hi le guai. Paunak a lian 23 a neu 24 khat nih thum. Ta hoih a nei pa lungdam ding a, ta pil a nei pa a ta tungah lungkim ding hi khat vei lai. Ta hoih a nei pa a lungdam ding a, ta pil a nei pa a lungkim ding hi. Tuni-in ah i zak ding kammal le Pasian Kha Siangtho khut beng ziahziah in muak ni-in ah i vekpi in tu kik ni le guai. Halleluiah. I vekpi in tu kik ni ei le. Lungdam ei le. Kei le Lai Siangtho hong na kiginsak sitset un la maw, naunuamte, cingcingte, lungdam ei le. Ina Pasian kammal pulak ni-in ah. Tua Lai Siangtho pen March kha, tukum March kha ni 1 ni-in ah Pasian in hong piak khol hi-in ah, tua hong piak ni phetin zong ken a nungah ka na at maw. Ina hih pen pate ni-a Pasian thu tangko ding ci-a tua ka simkhak ni-a hong kilo tua pek hi. Ina tua ahih manin ah a diakin ah hih tuni-in i thulu dingin ah pate thupha cih mate tua gen nuam hang e. Leitungah thupha tampi tak i ngah theih nading om in ah, nambat khatna a bel ei a diakin ah a nungta Pasian a biate pate tungah Pasian kiang pan thupha kingah thei cih za a za i upna. Tua khit takteh nu le pa tung zong, nungin zong nute tungah i ngahna khawng zong gen, tua khit takteh sangsiate, tua khit takteh i makai tuamtuamte tung pan zong kingah thei mate thupha. I lawm i gual khat pan zong kingah thei. Ahi zongin ah tunin thupha tampi a kingah theihte na, a kingah theihnate sung pan tunin ah i bulphuh ding ahih leh, den ah i sim masak Lai Siangtho, Piancil a lian 49 a neu 26 i et ciangin ah, a diakin ah hih Lai Siangtho pen koi pan bang hangin ah hong piangkhia hiam cih maw. Ina tua khat a thakin ah kitom khat en suk ni-in ah. Hih Piancil 49 pen a diakin ah a pa uh ahi, Jacob mate, Israel a kici Jacob. Jacob ahi Israel maw, Israel. Tua in ah a ta, a tapate thupha a piakna hi ve, a banban in ah thupha piasuk ziahziah in ah, tua khit takteh a cih dan a zong a tate piangsuk ngeingai. In ah tua thupha a piaksuk ziahziahna panin ah a diakdiakin ah, hih Lai Siangtho pen a tuamkaipi khat, a dangte tawh kibang het lo khat a thupha a na kai keina khat om ahi ve hih. In ah, a ta upa pen, Jacob i ta upa pen Reuben hi-in ah, Reuben bang pen bangci hiam cih leh vangliatna le na thahatna gah mah tawh kiphatsakna ah, na tungtuanna vangliatna ah ka tungtuanna ci-in ah, tua banga gensuk in ah, tua khit takteh ta upa pen Reuben bang pen ta upa ahi hang, a pa in ah thupha deihtak na na pia lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh a pa i zi pen aman a utdan a na na ompih. In ah tua ahih manin ah a pa i zi neu khat tua banga a na om ciangin ah, tua thupha khempeuh, ta upa thupha khempeuh pen a diak a den ciangin ah Joseph tungah hong om. Tua khit takteh Simon zong thupha pia, a tuampi khat Judah bang zong pia in ah, Judah bang a piak ciangin ah nang tung panin ah tawntung kumpi hong suak ding cih khawng mate, Topa Jesu khang tawh a kizopna khawng a pa i thupha piakna pan a luangkhia ahi ve. Tua khit tak ciangin ah, Zebulun maw, 13na, tua 14na, tua khit takteh a banban ah 16 maw. Zebulun khit ciangin ah Issakhar, tua khit takteh Dan cih bang, Gad, tua khit takteh Asher, tua khit takteh Joseph. Joseph thupha a piakte zong sau deuh, zong kicing deuh. I sim ciangin zong lungkimhuai deuh ahi ve. Tua Joseph a piak thuphate sung panin ah, den in ah, a diakdiakin ah Joseph pen bang dan in ah a pa'n thupha na pia hiam cih leh 22na ah, Joseph in ah a gah pha lenggui hi a, cik tui gei-a a gahpha hiang ahi hi. Hiangte kulh tungah zam, a hiangte ah kulh tungah zam ding ci-in ah, a banbanah Joseph pen thupha pia in, a taktakah Joseph pen Jacob a dinga a ta a neu lam ahi ve. A ta a neu penpen kua hiam cih leh Benjamin. Benjamin tunga ahi ve. Hih Judahte le ei Zomite pen i ngeina a kibang pian khatah ta upate in ah gamluah ahi ve maw. In ah ahi zongin ah ei Zomi sungah kam kilek lo, pau a kilek lo khempeuh pen a tomin ah ei Zomi a kici hi-in ah tua sung pan hih Sihzang zong a vekpi a i tam theih lo, Sihzang pen a ta neu pen, mate ta neu pen, pasal a om zenzen le tapa neu pen cih bang. Tua hi-in ah gamluah za in ah, khatvei Dalsen le Nu Lun kiho ci maw. Hi-in ah, tua pen Nu Lun in ah, tua za pen aman independent a na piak hi-in ah, Dalsen bangin a thangah mahmah ci ve maw, tua hi cianga. Hi-in ah tua a tamzaw pen tua dana ka gen nopna ah, a upa penpente gamluah za kipia. Ahi zongin ah a ta upa Reuben in ah tua ta upa za, ta upa thupha pen na ngah lo in ah Joseph tungah tung i kek ahi ve. Tua pen a hang khat om ahi ve. Thupha khat limlim pen a mawkna kingah lo maw. A hang khat na na om in ah, tua hang cih khat na na om den ahi ve. Tunin US i tunna zong a hang khat na na om ahi ve. Na khat peuhpeuh a pian ahih kei leh a om ciangin a hang khat om den kei. Tua ciangah hih Joseph pen bang hangin Pasian in hih zah a lamto a, bang hangin ah Joseph pen bang zah, bang hangin Pasian hih zah in thupha pia hiam? Amah zong ei dan mah a, a na kicing het lo khat, tuucing khat, maw taw, tuucing khat panin ah Pasian lamto in ah gambup a uk ding khat, tua khit takteh ta upa za, thupha khempeuh zong na ngah cih bang khawng thusim na na om ahi ve. Tua thusimte tuni in ah a thakin ah kikumsuk leng vekpi in ah, a diakin ah nungak tangval ahi zong i nauneute mate ei pau a thei ciangciangte limtak na na ngai le uh cin. Tuni in ah i sim ding, hih pen tu a na sang thei pah kei zong na san theih ding hun khat hong om ding ahi ve. Tua pen a thakin ah hong gen nuam ing. Tua le guai, tuni in ah Joseph i cih pa pen i theihsa mah bangin ah ama thupha ngah khelkhelna khat maw taw, en dih ni in ah, aman tua thupha a ngah mahmahte sung pan a kigen ngei het lo thu nih ka muh khinkhian khat na na om in ah, tua pen bang na na om hiam cih leh tua gel sim ni in, tuate hih thupha gel pen a ban bang hanga ngah? A pa kiang pana thupha na na hi mawk ahi ve. A mawk ngai peuhmah lo. A pan thupha a piak dan, a pa a zahtak dan, a pa thu a man dan pen tua tawm khat kikumsuk ding. Tua cianga khat veivei en ta le naute in ah na nu le na pa kua it zaw neu lai khawng kici le ka nu kici ahi ve maw. In ah tua khit takteh na nu le na pa tawh kua sawt dam nuam zaw ka nu mah kici in ah i nute in pen credit ngah peuhmah ahi ve. Lim khat, lim khat en vat leng, dena hih sermon i pai ma in ah tua lim, nupi a gai khat le pasal a gai khat hi a gaina om tuak ahi ve maw. Tua nong lak thei uh dia dena pen hia en vat leng maw. No zong Facebook ah mu zel ding na hi ve, na en leu ci khiatna nei peuhmah ka et cianga ken thuthuk sa lua ka hi ve. In ah nong suah thei uh le maw, tua en ni in ah, tua tungtawn in ah i Lai Siangthote zom suk ni maw. In ah lem dia. Ok. Tun hua hong suak in ah hih pen en leu cin. Naupai pen nupite nau a pai cianga kha 10, ei kha ah kha 10 kici in maw. Kha 10 kici in ah, ahi zong kha 10 zong hi lo. Kha 9, kha taktak i ci diam, i Mang kha a tuampi khat in ah i nu i pa ten bel zo la la khong na phuan kha 10 ci ahi ve maw. In ah tua le pasalte naupai dan. Tua hi in ah, hi in ah khiatna bang om hiam cih leh kha 10 hi in ah, tua khit takteh ta le naute pen a diakin ah khat veivei i lim et ciang a Mang lai mahmah in zong pate i itna pen nute i itna sangin a maci tawm zaw, ahih kei leh neu zaw, ahih kei leh thupi lo zaw i ci phial diam, kineu sek zaw in ah tua dan vive a i lungsim ah om mawk ahi ve. In ah tua cianga nu le pa itna pen tuni in ah a itna a tuam tek hi in ah a neu zaw ci zong om tuan lo. Nute in ah a gil sung va deih tak a muhkhiat a hong pai napi in ah pate in ah bang hangin ah a khuak sungah hong pai hiam cih hih lim ka muh khak cianga ka ngaihsut tei peuhmah. Tu in ah a diakin ah ta le naute pen letsong a kileisak ciang nu le pa, nute in ah a tamzaw leisak hi ve. Tua hangah ka nu nong leisak ka khedap, ka nu nong leisak vive kici ahi ve. A taktakin ah vai thupi taktak khempeuh pen tate ading i khualna tawh maw taw, vai thupi taktakte pen pate in i khuak a na kipua in maw. Nuten tua banga letsong khawng na piak ziauziau tek nading uh a, paten a kiu khatah deihtaka na na sem mah tawh, ahih kei leh i bil khempeuh, a lian khempeuh pen amau na van cih khawng om e. Tua hi cianga nuten zong a diakdiakin ah nute itna na phawksak kawm mah bangun na pa mah na na ci le uh cin mah tawh, tua khawng tuni na pate ni hi a maw. Inah pate pen khat veivei a gen nopna hi tengah nau hong pai takpi hi lo inah, tate a dinga a van gikna, a ngaihsutna, tate ka ta hong tu zawh kum bangzahte, nuten bel numei limlim pen amau kum tampi saupi a ding a tuat zawh, a tuat theih sangun paten saupi a ding ka ta tua ci, khit teh tua ci dih cih pen paten saupi tak ngimna ahih kei leh gelna, ahih kei leh sepsak nopna ahi zong, sepsak kholhna ahi zong paten nei den ahi ve. Tua ciangin ah ka nu in ah a gil ah hong pai mah bangin ka pan a khuak a lutang sungah hong pai hi cih pen taten i mangngilh lo ding hanthawn nuam ing. Halleluiah. Tua ahih manin ah, halleluiah. Amen. Tua cianga tate zong amen na ci ziahziah ding maw. Ka pan ah a gil hong kawm lo bang a khuak hong kawm den hi cih pen maw. Mangngilh lo ding mah tawh. Tua cianga, tua in ah nute in ah gimna tawlna na thuakna tam mah ahi zong pate in ah pasal in ah khatvei i paukhiat cianga tampi tak a na kikhol khit ciangah i paukhiat hun om in, numei a tamzaw bel zong a khol kikei zong om in ah mah tawh, sau kholkhol lo ahi ve amau. A sunga a vei bang bang a genkhia ziahziah in. Tua ciangah pate khawng neu muh vet lo ding, pate pen thupha om ngiat. Lai Siangtho sungah nute tung panin ah thupha deihtaka a na luak ziahziah cih a ki-atna thuciam thak khit ciang zong tam lo in ahi zong a makaih ziah om in, ahi zongin ah thupha khat limlim a kideih leh a pa kiang pana thupha ngen, a pa thupha piakte pen thupha om tangtang ahi ve Lai Siangtho sungah. Tua pen i mangngilh het lo ding. Tua ciangah na pa kiang pan thupha ngen thei ding. Tua ciang na pa kiang pana zong thupha hong piak theih nadingah nang kihong thei ding e. Tua ciangah Lai Siangtho a tamzaw khempeuh ka et tette, no zong na en leu cin, nuten thupha a piak ciangin ah deihtak thupha ngah hi cih tawm mahmah ahi ve. Za ah nga kan om lo ding ahi ve. Za ah 90 bel pate kiang pana thupha a na om den. Tua pen i mangngilh lo ding. Tua ciangah na khualzin na gamvak ding, na sep na bawl ding khatte na pa a dam lai nak le pa thupha hong pia in. Tua khitte pa a nei nai, a nei nawn lote tha hong pia nuam ing e. Bang gen nuam ka hiam cih leh pa a om nawn kei zenzen leh na pa tangah khat peuhpeuh Pasian a koih om ding ahi ve. Na pa no, na pa no zong hi thei, na pa kik zong hi thei. Khat peuhpeuh tua pen na pa danin tua pen thupha dawh siam lecin. Ka pa na nungah ka nu ni tengah a gen vat mah bangin ah ka ta 4 on kuma hong sihsan hi na, i tate ta 4 lai khong bangmah kithei lo hi ve. Kei bang ka pa si kimawlmawl kimawl in ah ka pa a kivui ding ciangah ka mangngilh thei vet loh pen ka pa kivui ding ci in ah ka nun deihtaka kap in a hankuang hong kidop, tua ciangah kap thei pan kai ve, ta 4 kum mah tawh. Kah dan khong zong kithei lo, dah dan khong kithei lo. Ahi zongah tu bang i ngaihsut takte tua bang melmel i tate zong pawlkhat om lai kha ding ahi ve. Tua ahi takte tuni in ah, kei bang tua thei ka hih ciangah ka om omna pen ken mi inn ah ka om zong tua pen ka pa dinmun ah ken koih thei ka hih ciangah amau tung pan thupha ngah gige ka hi ve. Cikha sang ka kah lai in ah ka u Vung Suan ka u ahi ve. Ka pa dinmun ah koih thei ka hih ciangah ka pa hong piak theih loh thupha ama tung pan ah ngah tampi nei ka hi ve. Sang ka kah ciangah tua mah ahi ve. Sang ka kah ciangah Mandalay sang ka kah bang pen lungsim na thuai mahmah, tua lai-a bel zong na sa ahi zong tu bang ka ngaihsut takte Pasian tampi hong na sin ahi na hi na. Lai Siangtho sang a man a music a sin pen kei bek ka hi ve. Ka lawm khempeuh pen tan 10 ong lo tawh, tan 10 result ngak tawh hi na, naupang khangno vive. Kum khat sung Tungpa Tasu Trinity a kici tua AG pawlpi ah, tua nungin ka siapipa hong nusia khin in ah ka lamet mahmah la dawng khat zong a sa hong kiseh ngei lo ahi ve. Ka ut mahmah sumpi a pin khat vei bek hong kiseh. La uk ka hih takte khat vei bek worship a music hong kitumsak leh kum khat sungah khat vei zong ngah lo pa ka hi ve. Ahi zong ka sang kah khempeuh la music ah kei kahpih liante, tua khit tua ma a table pawlkhat om in ah kei kahpih liante, kei kahpih liante tu dong Pasian in tua bangah music la a laptoh a minthang khat zong thei lo ka hi ve. Kum khat ahi ve. Tua ciangah khat veivei khong a khun a zi khong pen thupha hi cih theih ziahziah ding mah tawh. Ahi zongin a nuak seh lo ka hi ve. In ah nuak lo. Ka siapipa uh inn pen tua lai in ah nungin zong teci pang ka hi ve, a sih a kiphawkna a zum ah kei kihel kha in ah Kawlpau tawh gen tate ei pau tawh zong gen in ah tua lai in ka phawk mahmah pen a tua bel gen sam keng in ah kei ka lungsim ah hong kilo in ah siate inn nuai kum khat sung tawntung pen nin a topsak hing ci ka hi ve. Dip tanpha ahi ve, Mandalay pen tho tam guah tam den ahih cianga tua pen kigin nisim tua siate na amau nau nen ahih cianga bang a leh, daipa neng bang a kipat pen a inn nuai dim zihziah ahi ve. Tua pen ka lawmte khangno ahi a lut nuam lo, ken lut ngeungeu in ah ka pa thupha a dawh dana ken tua banga dawh ka hi ve. Mandalay sang ka, Zangkong sang ka kah lai Sia Cung Luai. Gilo mahmah ve ka gensa mah bangin ah. Lai Siangtho sang kah a kitum a kibeng om ngei khol lo ding ahi ve. Gei taka si kian pia tai kei leh. Kei ka lawm ka Chinpa tawh lamsiau in ka pang ong bengin thaitha tu ding zavei ong bawlsak ahi. Ahi zongin ah ken ka hih theih dan mah in ah thupha dawh den ka hi ve. Thupha ong pia in ci in ah thupha suak kik veve. Ka gen nopna ah na pa a om not kei leh zong na pa tanga thupha na dawh theih nading na pa kik hi thei, na pa no hi thei. Maw, na nu na zi pasal kik a neih kei leh ai ken na khat peuhpeuh mah tawh nu le pa lamah na en leu cin. Na pa munah nang leitungah khat peuhpeuh, kua khat peuhpeuh na koih thei leh nang mi hampha hi lel nai ve. Nang na tuam bawlbawl a na hih leh nang thupha ngah ngei lo ding tua hi zia. Tua pen lettuih. Kei bang ka pa dinmun a ka tuntunna a, kei mun a ong makaihte, ai kei leh ka pa no khat, ai kei leh ka u no khat, tua banga ka koihkoih theih manin tuate thupha khempeuh pen kei tungah tampi tak luang ahi ve. Tua ciangah pa thupha a kici limlim pen na pianna pa thupha tung nambat khatna na ngah theih liai ahi lai leh, a dam lai leh, tua ngah sawm hamtangin tunin. Halleluiah. Tua ahi kei zenzen leh zong na pa dinmun ah a ding mi khat om ding ahi ve. Tua nu tua pa tungah numei nangawn zong hi thei e, tua dinmun ah maw. Inah na ni zong hi thei e, na nuno zong hi thei e. Tua thupha pen ngah sawm, luah sawm ngiat ding. Tuni-in ah i gen nop pen bang hiam cih leh, Joseph in bang hangin, bang hangin hih zah in kilamsang cih ka et takteh, a pa tawh kizopna ka et takteh, thusim pawlkhat mu ka hi ve. Ken tua tha ngah lua ka hih manin ah tua hong gen nuam ka hi ve. Tua leh Khangtangthu Masa a lian 5 neu 1 nong suah thei uh diam? Inah hih tengah Joseph inah inn luahza amah kipia mawk ahi ve, lamdang peuhmah ahi ve. Joseph pen den a i cih dan mah inah, Israel mi nam 12 ci leng maw, unau 12 a pa pen, amah pen a 11na ahi ve. Inn luahza ahi thei lo ding pen bang hangin ama tungah inn luahza kilaih phei zen hiam? Simkhawm ziahziah dih ni lo guai, khat, nih, thum. Israel tate sung panin Reuben a tacil ahi hi. Amah in a pa zineute khat luppih ahih manin tacil hi napi-in ama inn luahza pen Joseph tungah kipia hi. Tua ahih ciangin inn luahza tawh kizui-in khangsimna ah amah kiciamteh hi lo ahi hiam? Kiciamteh hi. A diakin Reuben pen ta upa hi napi-in ah inn luahza kici pen Joseph tungah kikoih mikmek. Bang hang hiam cih leh a man a nuntakna ka et takteh nambat khatna Pasian ka zahtak hi cih ngaungau khong Lai Siangtho ah om. Tua khit takteh leitungah thupha i cih maw, na ngaihsunsun leu cin, tunglam pana mihingte sep theih loh thupha i ngah theihna lampi khat tua pen tehpih theih ding om lo. Leitungah thupha na ngah nop leh leitung pana a ngahna zawi, sumbawl uk mahmah dingin sumbawlna zawi na theih kei leh sum na bawl hang sum den ding na hi ve. Cidam un mahmah napi-in ah na cidam theih nadingin tua hong cidamsak thei siavuan siamah khat ahi zong na zuat theih kei, thu na dot theih kei leh nang pen na cidam ngei lo ding ahi ve. A laitek a khiltek a om ahi ve. Tua ciangah thupha i cih nak leh pen Pasian khit takteh nu le pa tawh kizom den ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah, a diakin ah hih inn luahza cih ciangin ah thuneihna zong om, tuate neihsa lamsa zong om, pate i tu sung pen ka lungsim ah om om e. I tate khong ngaihsunsun leng maw, amau hih gam tung cih takteh khat veivei kisuaktasak nuam lo thei e. A taktak a ta teng, tuna tanu tapa teng na ngai vung. Na nu na pa na lungkimsak leh tu laitak nang bangmah pek khat zong nei lo nu nei lo pa hi ding na hi ve. Na nu na pa na lungkimsak leh tua na nu na pa neihsa khempeuh pen nang a ding ahi ve, na theih dingah. Na nu na pa neihsa khempeuh nang a ding ahi ve. Na nu le na pa na lungkimsak kei leh tua ta upa za pen midang khat ah zong kipuak thei. Jackie Chan a thei tam mahmah dih ve. Jackie Chan mah tawh kung fu master pa. Hau mahmah ahi ve amah siamna video. A tapa khat le tanu khat ka theihkhialh kei le ta nih ahi ve a neih. Jackie Chan in ah hiam mikangte news ngiat ah zong kisuah ahi ve. Aman pen a ta khual lua, a tanu zong khual lua. A tawpna ah a tapa in ah khamtheih khawng zuak. A pa lungsim tuak vet lo ahih ciangah Jackie Chan in ah ka neih ka lam khempeuh pen ka tapa ka piak tangin midang cimawh khat huh nadingin ka piakhia hi ci a ta yawan ah aman tangko ngiat ahi. A Kawlte bek zong hi lo. Tua ciangah na nu na pa thupha na deih leh tunin na nu na pa lungkimsak lecin. Joseph in a sanggamte sangin ah a pa lungkimsak ahih manin tua thupha khempeuh pen a sanggamte thupha tang ding nangawn pen ama tungah om pah ahi ve. Koikoi a sang i kah zong tua bang hi lele. Pawlpi om zong thupha i cih pen om dimdiam tek mah tawh. Om dimdiam tek. Inah tua pen na nu mun na pa mun a koih thei lecin tua pen nang pen tua thuphate kiluakluak le lai ve. Inah tua ahih manin ah hih tengah Lai Siangtho i et ciangin ah ta upa za, a taktakin Reuben hi a. Reuben pen a pa muan hong bat lo a, Pasian hong zahtak lo, a pa nangawn zahtak lo. A pa zi pen amah na utdan a luppih, tua ahih manin ah a pa thupha khempeuh pen Joseph tungah na na om. Tua leh Ezekiel a lian 47 a neu 13 i en pak dia. Inn luahza kipia maw Joseph photphot ah. I sim dia le guai, khat, nih, thum. Tua ciangin Topa Pasian in kei kiangah Israel minam 12te gam dingin leitang hawm ding a gamgi ding hih bang hi ding hi. Joseph minamte in a dangte ngah zah nih ngah ding hi. Joseph a kici pen Israel minam 12 sung pana nam khat hi-in ah, ama Joseph suan le khakte in a zah nih a dangte sang. Hih thuphate koi pana hong luang cih pen tun en suk dih ve. Kumpi pan kilamto a tuamtuamte bel i zakzak ahih ciangah hih gel pen kitamzak lo. Tua ahih manin ah aman a pa tawh kibang ci zong na na ngai vo leh tun ah. Bang hangin ah Joseph in ah thupha ngah lai zang. Tua thulu tawh en suk ding hi hang. Joseph pen tua leh hih tengah amah pen a kipum deihsak maw, a sanggamte lapto maw, hi lo ahi ve. Piancil a lian 37 a neu 8 en ni maw. Piancil a lian 37 a neu 8. Simkhawm dih ni le guai, khat, nih, thum. Joseph i cih pen mite muhna a kua hiam? En dih ni le, khat, nih, thum. A sanggamte in ama kiangah, kote tungah nang in hong uk ding a, kote tungah ukna aana nei ding na hi hiam? A ci uh hi. Tua ahih ciangin amaute in a mangte le a thugente hangin amah mudah semsem uh hi. A sanggamte ngiatin, a upa um lo ci ni, haza cih bel bangmah, haza ka gen zel dan mah in ah, kei mi nong haza na cih nop le bel nang siamna mi sang hih zawh khat na neihte hong kihaza thei pen. En bangmah la nei loin hong kihaza i cih le bel tua bel i pau khial ahi ve maw, i pau a khial. Hih tengah pen a kihaza hi nai peuhmah lo. A upa ki-uppih lo. Unau sungah zong a neu pen in phelphal a kici khat. Ahi zong amah le Pasian a kizopna le amah le a pa a kizopna pen na thuthuk mahmah. En suk lai ding hi hang. A sanggamte muhna hi zen ahi ve. Nang ko hong uk dingin a bang hi phelphal na hiam a cih pa uh. Tua le guai a nuai-ah Piancil a lian 37 a neu 13 pan 14 sim dih ni maw. Ok, Lai Siangtho na sia lua, lungdam lua ei. Khat, nih, thum. Israel in Joseph kiangah, na sanggamte in Sekhem ah tuuhon cing uh hi lo ahi hiam? Hong pai inla amau kiangah hong sawl ning, a ci hi. Amah in a kiangah, hiah om ing, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in, tu-in va pai inla na sanggamte le tuuhonte a cidam hiam va thei inla kei kiangah thu hong zasak kik in, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in Hebron kuam panin Joseph sawl a, Sekhem ah amah va tung hi. Thu nih na mu hiam, i simsuk kawm in ah. Nambat khatna ah a pa tawh a kizopna. A pa cih bangbang, kei ut keng, kei gam mang ning, ken thei keng ci lo, a pa thu mang ngiat a ve, tua pei thei ding. Tate, pate thupha na deih uh leh na pa thu mang ngiat aw. Nang hih theih, hih theih loh. Pasian in zong maw na khat peuhpeuh hong sawl takteh i hih zawh loh, i hih theih loh ding sawl ngei lo hi. I neih loh zong hong sawl khol lo hi. I hih theih ding dan mah hong sawl a ve. Tua ahi bangmah in ah i pa, i nu khat in ah, a diakin a pate ni aite pa mah ci ni in ah, na pa na khat peuhpeuh hong sawl takteh na hih zawh loh hong sawl ngei lo hi. Tua ahih takteh amau omna panin ah tuu kicinna pen a ni a kipai ahi ve. Lauhuai. Tua khit takteh naupang no khat gil zong kial thei, dang zong tak thei. Ahi zong ka pa'n hong sawl ahih teh ci-in ah mang hi. Tua khit takteh a pa'n a vaikhak khat om. Tua a ki-absent den ahi ve tulai i ta i naute. A pa'n bang vaikhak? Na ute tawh na kimuh khit takteh amau bang ci hiam ci, bang ci, hong zasak kik in ci tek ahi ve. Tua ciangin na nu na pa'n na khat peuhpeuh hong vaikhak takteh, na pa'n hong sawl takteh zasak kik ding. Ka pa'n bang hong gen ahi a, tua hun hong la po maw, ahih kei leh tua va pai o maw, hong theisak kik o. Tun i tate khong sang kah ci o. Laikhak, na tuntunna hong zasak kik o ci, a tamzaw i taten tulai hih gamah hong zasak het lo uh ahi ve. A tunna uh zong en thei lo, kilunghimawh ta. Tua ciangin a man ah, na man nihna ah, a pa sawlna a man mahmah khit teh bang ci, a pa thu zasak tangtang hi. Tuni-in ah na nu na pa, tuni-in ah na tuntunna thu zasak tangtang ding. A nuai-ah tampi tak om napi-in ah, tuate i sim kei ni, ci gen ni-in ah, a pa sawl bangin ah a ute kiangah, a ute tuucing pen aman va kan hi. A damdam lai uh hiam va en in a cih ciangin ah, a paina a pa pen A pa na sawlna mun ah a ute na om nawn lo ahi ve. Ei pawl hi leng tun limtak na na oi la tate naute na. A pa sawlna ah a ute na om nawn lo hi. Tua ka gen nop kammal pen thupi mahmah ding. Ahi zong a pa a sawlna mun ah a ute a na om loh teh, ciah dildel a a pa kiang tung kik leh a pan zong mawhsak lo ding ahi ve. A pan zong mawhsak lo ding. A pan zong bangci, ahi ding mah hi ei. Ka laisai pil tak ci ci ding ahi ve. Ahi zong bang hiam cih leh, ahi zong hih tengah a thupi mahmah pen a pa sawlna ahih manin hi ahi ve ka deih. Ahi na. Phone en na om leng phone na en kei vom. Okay. Phone kuan man en thei lo di tuni di di pen. Limtak na ngai leu cin na khang vuah ngom ding maw. A diakan nungak tangvalte. Okay. Vekpin, vekpin a nung a mai maw. Ina tuni media zong nuam lo mahmah maw. Tuni pe i lungsim suak tapai maw. A bangbang. Ta ci vekpi a thu limtak ngai leu ci vekpi a ding deihsak lo ha. Tua ciangin na ngai vo leh. A pa sawlna a pai hi. Ahi zong a pa sawl thu le late a kan din a pai hang a sanggamte om lo hi. Ahi zong hong ciah kik loin aman a sanggamte a muh dong va kan hi. Tua ahih manin hih tengah bang hong hanthawn nuam ka hiam cih leh, a pa thu mang cih ciang bek tawh deih lo ka hih ciangin ah, hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, a pa thu pen cihtakna tawh mang hi. Na pa hong sawlna na cihtak kei leh thumang na hi hang thupha om tuan lo hi. Tua ciangin a pa sawlna pen ka sanggamte ka muhkhiat dong ci hi pai hi. Tua ahih manin a tuni-in ah na vekpi un nu le pan thu hong sawl ai kei leh a diakin pate bang na hong sawl takteh na hih theih loh leh zong ka hih theih khak tam. Zanin ah i picnic pai khit takteh tha ka ngah khat hih tengah i tanote hong gen ning in ah. Ka truck pen Sianbawi in kuan lam awl ciah lam bel Khaibawi hi leh kilawm maw. Ina, a i mu hiam thei lo ina. Phone set leng hong len pahpah sa mu ina. A zong tha ka ngahna khat hong gen leng ah. Guah nak tam hi ven hi. 285 lut ciang a hih teng pen zing ina kei bang zong. Ina hong paipih mai uh la zing ciang khen hi, na khen mai ning ka ci hi. Tua leh Khaibawi hong dawnna khat pen tha ngah kai ve maw ina. Khaibawi ina, siapa kei dena zong lampi ah tua i sa emna pen a sin na kihong e. Kei dek ai cianga tua pen guah lak a lam gei a khawl in lawmpan tua pen a hap pen tua om ziau ina tua pen va gak dan e ve guah lak pia. Siapa kei a kawt khin veve hing. Ko hiah hong khia veve nung hong cih cianga hong pai un cih pen makai khat ai kei le nu le pa khat i hehpihna tawh mate guah thuakthuak kha leu cih tawh i sap in. Ka zawh dong hong hih nung a cih se in tha ngah kai ve. Tua pen a kisam mahmah i ve i Christian nuntakna a ta le naute maw tua i duty. Ka hih zawh dong i sep zawh loh ding. Na khat peuhpeuh hong kisawl in ah a kikte hih ning ci nusia ziau cih khong hi lo na hih zawh nak leh. Tua bang tite khong mah na nuntak tak uh leh thupha om ding e. Tua ciangin ah Joseph pen a pa sawlna a tavuan ci khin hi. Ahi zong a pa sawl lohna ah a pa kisapna om ci ahih manin a pan a sawl loh hangin ah tua a pa sawl lohna mun dongah a pa a ding ahih nak leh a luangkham in pai ahi ve. Tua pen cihtakna tawh a pa thu mang ahi ve. Hih pan thupha a mawk ngai zenzen lo. En bel Pasian zahtak e a puan suan tai cih ciang bek evangelist te khawng in nalzen a dang le ciltui kai ding a kigengen bek hin maw. A thusim taktak pen a pa tawh a kizopna. Na thusim mah, na thuk mahmah ahi ve. A pa sawlna ciang tavuan ci ei pawl leng ciah ta di ve. A pa sawl lohna ah a pa deihna, a pa lunggulhna om ci pen a man thei lai zen ahi ve. Tuni-in ah hong kisawl ciang bek a thei tanu tapa hi kei la, hong kisawl loh hangin zong ka pan ahih kei leh ka makaite in bang deih lai hiam cih muhkholhna na kha mit tawh Topa'n a hong honsak ta in. Halleluiah. Khut bengsak ziahziah dih ni ei mah en. I sep i bawlna ah tuni-in ah tua pen thupi lai ahi ve. Hong kisawlna ciang bek sep sawm lo ding. Hong kisawl khak bal loh hang hih kisam ei na cih dong a sem thei ding na hih pen i Khristian nuntakna kisam mahmah e. Tate tua diakdiak. Tua bang dinmun na hih leh pen nang pen guallel ngei lo ding. Tua ciangin amah va pai vingvengin a muh khit takteh hong ciah kik a, a sanggamte a muh khit takteh hong sim suksuk leng hong ciah kik in a pa kiangah tua ka pai leh pa aw na na om lo uh ahih manin tua ka va zon leh mi khat tawh maw tawh ka kimu a tua panah aw tuate hi ngel in cin cin lam hong lakin ka va kimu ci-in ah a pa vaikhakna khengval ah aman cihtakna tawh a pa thu mang. Tuni-in ah na pa thu cihtakna tawh mang in. Thupha om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a nuai-ah en suk leuleu leng ah Joseph in ah a tate ading nangawn pen a pa kiangah teek mahmah khua mu lo napi in thupha dawhpih in tua a zahtakna mah a pa cih bangbangin zui lai zom lai hi. Piancil a lian 48 a neu 8 panin ah 12 en ni maw. I vekpi in ah Piancil a lian 48 a neu 8 pan 12 simsuk hiathiat ni e guai. Hih tengah pen ta le nau hong nei ta, nuam hong sa ta, hong mipi cing mahmah ta. Ahi hang a thupi mahmah ka sak pen hih tengah aman ah bang ci, a ta a naute a dingah zong aman a pa kiangah thupha va dawh tangtang. Ahih kei leh tua a pa cih bangbangah a Lai Siangtho sungah hong kalsuanna en ni maw le vekpi in ah. A neu a lian khat, nih, thum. Israel in, Israel a cihte Jacob cih, Joseph pa maw, tua danin ngaihsun den ni. Khat, nih, thum. Israel in ah Joseph tapate a muh ciangin amah in, hihte kua ahi hiam a ci hi. Joseph in a pa kiangah, Pasian in hih lai-ah kei hong piak na tapate ahi hi a ci hi. Amah in, kong thum hi, amaute thupha ka piak theih nadingin kei kiangah hong paipih in. Tua ciang maw? Tua leh thupha hong kipiak theih nadingin i zuat siam kul hi. Joseph in ah amah gen loh, a tate thupha, a pa thupha, a pa Jacob i thupha a piak a ngah theih nadingin zuan uh hi. Tua ciangah na nu na pa kiang khawngah thupha nget ding khawng, thupha dawh ding khawng pen zuan ding e. Hong vei le hong pai le thu hong ngetsak le lai ve, a khat veve kha thu a ci leng pawlpi khawng. Nang dam nuam mahmah, ahih kei leh nang lawhcing mavang nuam kei. Sia hi buang ven, siampi tuucing hing ci buang hi ven, awng lala, inn ah hong pai in thupha hong piak ding buang ahi ve ci, khasiatna zonzon le cikmah thupha tawh ngah lo ding ci bel gen nuam kei, kigamla zaw deuh ding maw. Thupha i ngah nop leh i zuat hun khat om ahi ve, tua pen i theih ding a kuakua. I tate zong na nu na pa kiangah thupha zuan thei ding. Na makaite kiangah bangci zuan kidawh thei ding. Tua ahih manin hih tengah aman ah ka kiangah thupha ka piak theih nadingin na tate hong paipih in ci ngiat ahi ve. A pa in ah thupha ngah vo, ahih kei leh kei hong pai ning ei, nang kumpi buang nai teh ci lo ahi ve. Ta le naute hih munah hong gen dingin ah, nidang ciangin nu le pate muhna ah doctor, siavuan, galkap, zalian, engineer pipi, vanleng hawl, kumpi nangawn a suak na om uh zong na theih lo ding uh ah, bangzah takin na za a khang zong, na pil zong, na pa na nu pen na pa na nu mah ahih manin ah na neu muh nading om lo ahi ve. Pawlpi vai e. Kei bang pen Mangpau tua zah tungah ka khan nang om lo, siam mahmah tun zong, pau leng naupang note bang nuihsan vial ta ahi ve. Bangzah tak na siam uh zong na pastor, ka pastor mah pa mah hi. Pastor pa kiang pan thupha om hi cih pen a mangngilh lo dingin tuni tate hong hanthawn nuam hi. Halleluiah. Na nu na pa na theih loh pipin hih ciang hong tunpih ahih leh, nang pau siam kisa, high school man, college man, nang na nu na pa sangah na ginat zawk kei leh, income a hoih zawk na neih kei a, inn nangawn, bill nangawn na piak zawh kei leh, nang pen mi gina pil na kisak gemgam hang a khuasuak velh lo, a nungtolh ahih kei leh nang pen a zekai hi ta na hi ve. Tua ciangah kumpi a suak Joseph in a pa cih bangin, a pa pen Egypt pau zong thei kei ei, bangmah thei kei ei. A pa in ah, Joseph aw, na tate ka kiangah thupha ka piak theih nadingin hong paipih in, ci-in. Tua ahih manin a tate pen Joseph in ah a pa kiangah thupha a san ding deih ahih manin paipih takpi ahi ve. Tua ahih manin ah tua a thupha piak bangbangin ah piang in ah, a ta upa pen Ephraim le Manasseh in ah, Manasseh pen thupha pia zaw thapa in ah, Joseph in ah a pa bang pen a khialsa in ah a khut bang laksak in, aman khut hih ci pai pel a pia ding ahi ve mah, Lai Siangtho dan. A taktakin ah hih tengah pen Ephraim a tapa pa om ding ahi ve. A gen dan. Tua khit takteh Manasseh a kici pen a veilam om dingin a pan hih ci piak dingin, amah Lai Siangtho sungah ziatlam khut nga a thu a ngetsak, thupha a piak pen thupha om zaw takpi a amau. Tua pen taklam khut, ziatlam khut a kici pen amau thupi sak mahmah ahi ve, zong thupi takpi. Tua ciangah Lai Siangtho sungah bang ci a leh, nang Lai Siangtho sungah Isaiah khawngah Pasian in ah tha hong piak takteh, Isaiah 40, 43 khawng bang i simsuk takteh, thanem ken, lau ken, patau kei in, ka dikna taklam khut tawh hong makaih ding, thupha kong pia ding, kong dal ding, ci tangtang ahi ve. Taklam khut a kici pen Late sungah zong limtak a gen, thupi mahmah. Tua pen aman a pan ah ama thupha piak pen, aman a khut hih ci pai pel in ah Manasseh tungah, a taklam khut nga in ah, a ta upa pen kiangah Ephraim tungah aman a veilam khut nga in ah, hih ci ciang a khial bang san la tua ci den hi. Thei ing, hih dan dingin Pasian thupha hong piasak hi ci-in. Tua dan mah ah a nau zawpa pen thupha deihtak ngah zaw zel ahi ve, hih tengah zong. Lai Siangtho pen a tuampi khat. Tua ciang hih tengah bang mu ka hiam cih leh, leitungah kei piang masa ing, ken buaih ngah masa ing, kei tua ci masa ing, na cih maimai tawh kikhangto lo a, thupha hong pia ding nu, hong pia ding pa, tua i khutma khema khat pen na tungah hong kingak nam penpen, a mun hong manna mun penpen, ahih kei leh nang na zuatna, na manna mun penpen Topa lamto thei le lai ve. Tua ciangah i tate khawng zong mah tua i lamet pen bel a upa pen mah hong vak ding, khoi ding, a tuamtuam kici. Ahi zong i tate sung pana maw, Pasian a na seh kei khat na na om den kei e mah tua. Ina tua ciangah bang dan inah thupha i tate, ta upa na hih leh zong nang bang ngah nuam na hiam cih leh hih tengah Joseph inah a tate adingin a pa kiang zuanin thupha va dawh tangtang. A pan thupha piak theih nang. A banah simsuk ni maw le guai, a neu 10 paninah. Khat, nih, thum. Tu-in Israel mitte a khanghamna hangin manga amah in khua mu thei lo hi. Tua ahih cianginah Joseph inah ama kiangah amaute paipih hi. Amah in amaute namin a kawi hi. 11na ah Israel inah Joseph kiangah na maitang a hong mu kik dingin ka kingaihsun kei hi. Tua hi napi Pasian in na tate zong kei hong musak hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Joseph in amaute a khuk panin lakhia in amah mah leilam nga inah a kun hi. A pa mai-ah thupha dawh a a kun hi zen ai. Ngiungeu sam. A pa kammal zat khasiathuai na sa uh hiam? Hih tengah na maitang a mu kik dingin ka kingaihsun kei hi. Tua hi napi in Pasian inah na tate zong kei, a tapa mahmah Joseph pen aman a mu kha dinga kituat nawn lo inah, bek tham loin thupha a ngah takteh, dena i cih mah bangin a zah thupha, a zah nih thupha pen a vai tuamtuam ah zong om napi in hih bekah zong om ai ve. A pa inah Joseph le thupha a zah nih om kheukheu mawk ahih takteh Pasian hang le a pa a it a zahtakna hanginah a pa inah ama mel mu. Tua khit takteh Joseph tate nangawn pen a lamet vet lo a tute nangawn mel mu. Tua a gen ai ve. Tua hi teh hih tengah Joseph inah thupi ka sak mahmah hih Lai Siangtho ka simsim takteh bang mu den ka hiam cih leh bang hangin a pa thupha ngah zen hiam cih cianginah mun khat ah bang hih Lai Siangtho inah bang ci hiam cih leh, Joseph pen a ute va pai, i theih mah bangin a ute va pai masa ai ve. A ute a va pai cianginah hong paisuk inah a sanggamte a thei lo kinei, a thei mahmah. Ahi zonginah a sanggamte kiangah a dotdet khat om. Tua vilvel ai ve tuninah kong hanthot nop. A pa kiangah a itna khempeuh om, a cihtakna khempeuh zong om ahih maninah a sanggamte kiangah a dot zel khat i zang hi hia. A sanggamte kiang bang dong hiam cih leh, aw, no tua bang na hih uh leh ka pa zong ci nai loin na pa uh a dam lai hiam, ci den ai ve. A pa tawh a sanggamte kiang hong kimeisat taktak ciang zong ka pa a dam lai hiam ci-in gen kik ai ve. Zanlamin pen na pa uh a dam lai hiam? A taktakin a pa pen it lua, ngai lua, a pa thupha pen a man deih lua, a pa pen zahtak lua, manpha sa lua ahih manin a sanggamte kiangah na pa uh a dam lai hiam? A sanggamte kiang hong kimeisat khit takteh ka pa, i pa a dam lai hiam? Tunin na nu na pa na lunghimawh tangtang lai siah, na lunghimawh tangtang theih nak leh na thupha pen hong kihong ding ta hi ve. Tua pen i mangngilh lo ding. Pawlkhatte nu le pa khawng lunghimawh lo, vai khawng tunginah i nu i pa khat a na om om nawn thei lo, a lumna khat a pai vingveng, phone thai game kimawl cih khawng. Inn tung lecin maw, na nu na pa a na om den dingin tuat kei o. Na nu na pa na om den lo ding ahi ve, innah khat vei teh. Tua ciangah inn na tun ciang khawngin, pa, kei hong tung ing ei. Nu, kei hong tung ing ei. Nu hong ngai ing ei. Tua le pate tunin i tate nah Happy Father's Day, pa hong ngai tak ing a cih teng, thu hong phuak kei uh la, pate tua bang ngah zenzen na om le tu zing le tu kal khut hong lam dih vong pahtawi nuam ing ei. Pa Dalpi, Pa Pau, U Thangbawi, Khaipi, Sangpi, Pa Sangpi, Mary Sum, Pa Khamtung. Ko zong ngah nai lo cih nai maw, ko zong kilam nai lo. I tate khawng ki-it mahmah tek. Tua khut lam teng innah ta a it deuh hi tua lo ahi ve. Ahi zong ta le naute tuninah na theih dingun, na nu na pa tuninah a phawk tangtang. Bangmah pi ahi kei zong na pa khat, pa hong it ing ei. Pawlkhat tenah mawk a tin nisim pen pate ni nute ni hisak ni mawk cih hi zo den lo ahi te maw. Ahi ni bek limtakinah zang siam inah kem siam bek leng mah tawh. Lawmte nah lungdam bawl khawng pen a nisim ding hi ei. Ci pong mawk in ah, baih tuan sam lopi mate. Ei mahmah kipan zong a lungdam bawl ciangah kidiang pah thekthek veve ta mai cia maw. A tawntung kidiang zo lo. A ni bek kei bang bel thupi sa tangtang leng a ci pawl. Pate ni ci mawk in ah, i utdan a om ngiainguai, zu khawng kham ngiainguai, vikvik cih khawng hi leh zong taten zong tua bel hong zahtak thei kei zel ve maw. Ahi zong tate leuleu tua bang pa khawng na neih zenzen leh bangbang ahi zong amah pen ama zia hi lel in ah thupha khat bel na na om vial veve in mate. Pa ahih mana thupha a om hi in ah, pa pen a pil mana thupha a om hi tuan lo ta pei thei ding. Na pa pen a degree sang pia ngah mana thupha a nei hi loin, na pa ahih mana thupha ngah hi. I pate pen tua dana na muh theih nang leh. Joseph in ah a pa pen a mang nangawn a gen, a vision a gen ciangin ah a pa pen a zahpih a, a kihel pa ahi ve. Ahi zong a man tuate khawng pen gayuh sai vel lo. Ka pa, ka pa ci ahi nang leh ka sih leh ka sih ci lian. Pai lel e. A tamzaw pen ta le naute ka et ciangin ah, ei pawlpi a kipan pawlpi tuamtuamte, nute in ah thuzawhzaw pian den mawk ahi. I thuzawh nadingah zong na gen siam pian tek na hiam na thei lo maw. Pate, na pa thupi hi a na ci tangtang thei nute zong hong i ngiat leu ci ut peuhmah ka hi. Na ci uh hia nute? Tua ciang nute thupina na na gen na lah bangun na pa thupi zaw hi khawng na ci lecin, na tate na thupi zawkna pen nang hong mu dih lai. Na pa pen na gen gen nang letsong nangawn hong leisak lo, na pate nangawn en o ci pah lian mah tawh. Ahi zong a kiu a na inn bil lo bil piak uh a na pa hi ve, nang thei lo. Na nuten tua khawng genpih ngei loin no pen ahi dan khat kisa, ka nu hi hong vak, ka nu hi puan hong leisak, khedap hong leisak cici pongmawk. Na nu na tua bang hong hisak thei dingin na pi na pan US gamah na pin bang ci dek liang hang ei. Na pan ihmu loin, na pan an ne man loin, na pan a khuak sungah bangtan hong pai. Nu le nute itna sangsang zaw a ci bel khakin a tawntung a khuak sungah hong pai bel na pa ahi ve, tua i theih ding. Na nun zong pai khante na pan pa kician khatin bel a tawntung a i lungsim a om mawk mah ahi ve. Thu mang kei le zong om e, thu mang le zong om e. Pahtawi huai le zong om e. Mi lakah denin na pate man hi tengah hong lak kai ve. Tuna hong dong ning ta khempeuh. Na lungsim man uh hong gen vo, na pate kuman hong kilak hi. Hi tengah deninah screen tungah pate man hong kilah laitakin tua pen khut hong lam ding. A man le maw, hong kilah laitakin pa 20te sung pan ka pa zong masa ing, ka pa mu masa ing a ci na om le khut hong lam vo. Lam lai, lam lai. Na pa, ok, ka tapa pa hong pai tua bel na sima. Kai boy. Ka le hua tengah suanpi zong pa. Ka le hua, ka lai sai kim nu zong. Hia kuam lai. He nau kim. He, tua bel dena sang mat ngah zaw deuh uh ci. I pa pen mitsuan ngiat ding e. Pawlkhat ten ka lai sai ka pa hoih kei e neu penpen lai khawng. Tua bang khawng tua thupha om dih lo. Na pa a neu a, a lian zong. A giltui a, a gilthep zong. Na pa pen mite lakah na zon tangtang ding a thupitna. Ko taten zong na hoih kei pen zong a, hih teng bang la pawl na din uh takteh ka ta ka om hiam a kici a. Kei bang pen Sian Bawi, la sa maw sa lo cih pen nangawn dong a, i mit ah a na tung pah. U Dim bang pen Ruth a din takteh, Halleluiah ci pah lian hi na. A dang mu nawn lo. Bang hang hiam cih leh, ei a tek i muh bangin i taten zong, tuni-in a tate thang pe nuam ing e na. Ka pa, ka nu, mite lakah a lunghimawh pen, ahih kei leh a vei pen ka hih nading a ci thei dingin Topa'n thupha hong pia ta. Halleluiah. Amen. Khut beng ziahziah dih ni. Amen, amen. Tua ciang na pa pen lunghimawh den ding, na pa pen mitsuan ding, a pau khawng na mitkha hi ding, na pa khawng mun khat a om takteh, zan lamah maw, bawlung siamte a minthang khat nungah champion hong ngah uh e. Champion League ah hong kisui un thupi ka sak. Khat pen a pa tawh dam lai. Champion hong ngah uh, a pa pen a maigual zong ngah lo in uh a lai pek a om. A min ka thei kei a, tua bawlung tama pa. Champion hong lam ziahziah khit ciang vua amah mipi kinoset kivak ziahziah. Tua pa thupi ka sak. A pa bek tawh a dam lai. A nun sihsan khin. A mipi lakah hong paito in a, a mi va tum nuam a, ka ci, hong kahto, hong kahto, kahto in a, a kidal khempeuh kanto. Amah bawlung tawmate pen tua dan a pai ciangah a suih khit takteh, a mipi a paisak thei lo uh hi na. Tua pen paisak thei mi security ten a gei a ento in a, a bang hi peuhmah dih ci ka etel leh, a pa a dawn a, a tu pen a pa kiang va pai vingveng in a, a pa pen tua bawlung kuan ah samsuk in, a pa mi lakah lakkhia in, a pa mi lakah daipih ngam in, a pa pen a mel zong hoih kei mivomte. A pa pen uh a tutna panin ah a gualzawhna munah a pa daipih kai ngam ahi ve. Ei ate tua hi lo, ka pa hong pai le puan nangawn hoih silh thei mel lo cih dan khat a om mawk e. Sia Cung Luai in ah kei khat vei, amah kei thu ka gente pawlkhat in siapa kiphat cih dan a na ngaihsutna om le tua no cih dan maw. Hi na. Tua bek in ahi dan mah ka gen. Sia Cung Luai in ah ko sang khak ta. Tua le aman 20,000 hong pia ngei ahi ve, Kawlgam sum tua lai-ah a ak. Amah dena ka cih dan a mah tawh hong kipak tak lo a, bathang zahtakna khat na citak vial leng amah lap gip leng kik thei veve. Tua ciang Sia Cung Luai in ka sang khak ding ciang vua a akbu, akbu ak zawnpi nih a kikhawi tua lai-a khut tawh set tha toi lo mate 97,700 a kikhawi ahi ve. Zawnpi nih akno a kihin tua pen mi guk in ah zawn khat te thu in ah zan khat thu a huihpi hong nungin ak khempeuh si in a mat dikdik. Falam Khalkha ka lawm khempeuh in ah hih ci nutsiat in ah lawmte bangin bang ciam cih leh i siapipa pen an nangawn gilvang hong pia lo, Pasian in thu hi lei ci kei in ah Falampih deuhdeuhte bang pen guitar tum in ah sanga ka cihte pawl khawng mah tawh thu ama ka cihte pawl bang lawmte pawi kham kei mawk ahi ve. Ak cing kha nawn lo di ci a suakta dan ah kei zong lunghimawh ka hih ciangah pa danan koih ing ka cih tua thupha khat. Tua le kei zong ka hap pen khat teng in ah tuate puan silh leng zong lem lo di ciang ka puan suah vetin amah kal nih a ka khawi nak uh leh tua Kawlgam ah ak khawi pen a sem ngei i om le tel bek ni in ah kal nih ak ek kikhol le pi nih sa lianlian ahi ve. Ak mah zan sim ah ak 9,000 ek hi mawk ahi ciang maw. Tua pen mi awza, ip sungah mi awza dingah hong guangsak un tua pen amau a zuak sawn zel in ah ko pawl a guang pawl in ah a ngah pawl hi lo maw. Tua in ah guah hong tam ciangah tui in tua ek khempeuh guah in hong then takte a vekpi a buan in ah ak ek buan ahi ve. Tua sungah ak 6,000, 7,000, 9,700 a kiphum lumang in ah siapipa ka et ciangah guah hong thuak hong om thiutheu ahih ciangah ka khasiat kha suak kei e, tua ni hong pai e. Pih lo mahmah nidang a bel tu ding zavei hong bawlsak a bang bel ka heh suak peuhmah ahi ve maw in ah mangngilh thei mahmah lo in ning tu dong gengen ka hi. Lamsiau a pang zial le vei ka zial lam nga vei, ka vei lam nga vei, tua khit takte sang na tawm nop kei le tu ding 100 vei bawl hong cin tua ahih ciangah sang tawm nuam lo ahih ciangah kibawl ngiatngiat maw. In ah tua ahih ciangah ka heh bel suak sim ahi ve. Ahi zongah hong hih thiutheute a mel khat ka hih ciangah heh khasiat lo mahmah ka hih ciang kei zong tua ka hap pen tawh a ak buk nuai-ah a cim zihziah lakah ak teng ka khut tawh a si ma, a sisa mah tawh. Tua pen a site pen ama lakhia dingin a tui tawh sawp dingin a mul bot dingin zuak le uh. Kawlten tua lam gei-ah a kizuakzuak kicihte khawng e, a tuate khawng e. A taktak a en thei lua zan ciang khawng a kikhawi in ah li le nga si den e, a tawm pen 40 pan 50 zan khat a si den ahi ve. Khua un lumsa maw, ahih kei leh a ak a gol ciang kigak lua maw sin tua pen a mul bot samsam in zuak le Kawlten tua lam gei-a Zangkong khawng a kizuakzuak tuate ahi ve. In ah tua hi in ah tua pen ken zong tua deihsak ka hih ciang lak cih tak ka lak a tua pen ka siapi pan hong mu khelkhel ahih ciangah a tua pen a taktak a tua a mite lakah hong pahtawi ka cih tua ahi ve. 20,000 tua lai-a maw. In ah 2002 kum a 20,000 pen man nei mahmah lai ahi ve. Ka gen zel dan mah in ah lap gip 200 hong kipia leh kinuam mahmah, an nek khat kizo tua khit takte ciah le kuan sangkahna le tua Zangkong ka sangkahna pan an vek a cing ahi ve, Kawlgam sum 200 bek tawh. Tua ahih ciangah nuam lo mahmah ahih ciangah 20,000 hong piak. Tua tawh ka lungsim ah bang om hiam cih leh, tua laitak bang phawk ka hiam cih leh, ka phawk nam nih om. Ka phawk khat pen ken Zangkong ah pawlpi lutna nei lo ka hih manin ah ka khua vuah mau vom vuah ah pawlpi member tua bek hi teutau. Zan nung nipi a ka gen pen tua ahi ve kei maw, member hi lo in ah tua la ka sak kawikawi hang, benefit a ngah uh ciang kei hong kipia lo in ah lawmte pen na dan siam a ciang na lut uh ciang ngah a kei in kei a mi pulpit mai-ah a diangdiang pen ngah keng ka cih pen tua. Tua tawh a kizom maw. Tua in ah kei tua lut lo ka hih ciangah ka sawm a khat pen ka khua vua mau vua pawlpi a zawn mah zong i mit kha suak ta zel ahih ciang mah tawh. Hih puak dih ci ka sawm a khat ngah sunsun teng pen khol zel pong ka hi ve. Khatvei bang ka pu Thang, ka pu Sian Thangte kiangah ka sawm a khat pen ken ciah ciangah ka neih ka muh sunsun khol in khua khe dep ka hih ciangah ka pu Thang in ah ka pu Sian Thang tung nusia khin in ah a inn ka pai leh ka lai Mung Bawi kisuang taktak ing ei. Na pu Lian, na pu Kam Lian tapa pa thawnpi in ki-awi sasa ming na sawm a khat a kimong na guksak ci. Tu lo. Ka pu Thang Nawn Pau pen tua lai piat mahmah e, tun bel hoih mahmah, mi hoih suak ta in ah. tua ka pu thang bek khat nei in tua a tawh kap lian pen tua thawnpi na na phau in a sawm a khat a kim khat na na lai ci. Ka pu thang bul ngeng nu ci. Tua bang zong phawk lai kei kai na ci na ding mahmah thei lo. Tun bel amah a piangthak in a nu le pa vak kei tai tua ka pu no maw. Ka pu no i a ta khat in a Zangkong a tua lai a tan 7 tan 8 khawng i piat cih tak piat e. Za khawngte Kawlte tawh a ut dan a om kei in tua sunga a papite zong mahmah in a guk thei guk mawh a sawk ziahziah lai hi na tua ka pu no. In a tun bel Pasian thupha tawh hoih ta in a. Tua leh nambat khatna sawm a khat khek. Tua khit takte ka lungsim ah bang om hiam cih leh, tun ken sum i dan lah cik ma ngah ngei lo i, i khan sungah Kawlgam sum 25000 cih pen na sia lua e, tua lai a ding a maw. Ka nu mah phawk hi ngei. Ka nu phawk in, ka nu Zangkong musak ding cih ka lungsim ah om lian ahi ve tua maw. Kei zong ka nu Zangkong ah ka nu paisak kai ve. Tonpih in ah, ka nu pen ka khua pan lian va Zangkong pai ahih ciang tawta mahmah sa mai ve, ei zong tawta mahmah i kit, i lam bang kan le mawtaw khawng bang pai le i cangcang den kei in ah khutal le hen in ah. Sia Cung Luai inn pen ka pute inn pan a zong taxi khawng kisap zo lo ahih ciang a ka nu a khut tawh kai lengleng in Sia Cung Luai inn va hawhpih kai ve. Ka sang man khit teh. Ciah dingin ka khua va tua sum zang leng a lem ding ahi ve. Ahi zong ka nu Zangkong musak nuam ka hih ciang a, ka nu na, ka nu tawh Sia Pi Cung Luai inn tua bang a ka va paite Sia Cung Luai in tha ngah lua ahi ve. Sang ka hon zawh kum bangzah hiam khat hi ta. Zangkong ka nu hih bangin a khut vakin Zangkong musak ning a ci nang bek thei ing. Love gift ka piak tam mahmah. Ka nu Zangkong a muh nangin sam ning a ci nang bek hi teh ci-in Siapi pan a mawtaw hawlpa sam lian in ah, a mawtaw hawlpa sam in Falamte khat. Ama Kawlgam a mawtaw nei peh a hawl nei se ve mawtaw pen. Va sam lian in ah, hiah, a man bel ka min bia hong lo setset den in maw ka Siapi pa hong, Nang Gin Mung mah ci ngiatngiat in ah. Nang Gin Mung a nu tawh hong pai. Thupi ka sak. Ka love gift piak sunsun teng tawh a nu Zangkong ka musak. Mi pawlkhat in a nu a pa pen zumpih, daipih ngam lo in ah, ka nu hi kei, ka pa hi kei a ci tawh amah tun a nu khut len in ah hong paipih. Mi tampi in zong mu ding, lamkan dan khawng zong thei lo, aman hong paipih. Zangkong khuasung mun thupi teng mawtaw va hawl in la va ban etpih in ci zen ahih ciang a sum tampi tak a bei ding a ve taxi sap ding. A mawtaw hawlpa un ka muh ngei lohna Mother Teresa yung khawng a tuamtuam hong paipih in mawtaw a mai-ah hong tusak in ah. Pasian hong hang van. Ka gen nopna, na nu na pa na phawk tite le bel thupha ngah lo cih bang om lo, mavang lo cih bang om lo. Tua 20000 tawh ka nu ka phawk manin Zangkong khuasung teng kum 4 sang ka kang a thei vet lo. I sangkahna le a song bek, laika a kizuan thei bek. Biakinn, TBC te biakinn thei, Agape te biakinn thei, full tua teng bek thei. Tua teng a kawm langlang kum 4 sung mah tawh. Zangkong khuasung khempeuh vanlengkuan khawng bang khawng a tuamtuam kanci khawng hong paipih in. Ka lawmte bang hong thei kik, hong thei kik cia sangkahpite hong eng mahmah hi ve. Amah i siapite khawng in mawtaw tuangsak cih khawng pen a za lian mahmah, ki-eng mahmah hi, ciam loih lo tua lai. Kinuam mahmah hi. Amah a mawtaw tung tuangsak gel lo, i siapi bang ko a bang pen i zahtak banah gitlohna khat nei cia a kihtak a kikah kiatan siapipa mawtaw a cih nak le ka tuncil va sianu kiang gen kai ve, tua i vente, Toyota van a pawh masa, a mai tua hoih lo a cihte mah ah a i ci suk lian in ah a i ci cehcahte. Tua siapipa mawtaw ka muh nak uh le siapipa mawtaw hong pai ei cih le kitai ziahziah in a kibu ngiat ahi ve. Tua zah ka kihtak ka zahtak pa un ah ni khat sung tawntung mawtaw sungah hong vaksak in ka nu a mai-ah tusak in ka om uh takteh. Tuni in ah Joseph in zong tua bang tekin a sanggamte a muh cilin na pa uh a dam hiam? A sanggamte kiang kei ing a cih khit tekteh i pa ka pa a dam hiam? Bangci a nungta lai hiam cin a pa mah hong phawk tiuteu takteh. Tua thusim khawng pen i tate tungah khaici om ding ken deihsak lua hi. Na ta tuni in ah hong piang ding hi, no zong. Na nu na pa tua bangin nong phawk tiuteu, nong ngaih tiuteu, thupi nong sak tiuteu uh leh tu le ta na neih uh takteh tua thupha pen pel lo ngah ding na hi ve uh a. Tua hi ciangah Pasian nong lamto to ahi ve kei bang zong. Ei teng khawng in zong lamto khol kei na ci uh hang kei le kei ka dinmun nak theih lua ka hih ciangah. Kei pen leinuai pana kipan takpi ka hih ciangah. Hih ciang dinmun. Tuna ka u ka naute ta tengin a sum le pai khawng ngen ngen cih pen upa gamluah za khat Pasian in kei hong pia hi a ci ngiat ka hi ve. Tua hang hong ngen ngen uh ahi ve. Ka upa ta teng man hong ngen hi ve. Zan bang khat pen bang a leh cinai ci hi a guai in delam tua dam min khawm hiam. Lai Siangtho sang kah dingin na tung kik ei, Pa Mung 45000 ci ei, ng kha ko ci mawk ziau ai. Paisak zong hi lo. Upa dinmun ah hong kikoih kei cih khong ka tuat takteh. Ute naute tuni-in ah Pasian zahtakin nu le pa thupi sa-in nu le pa thu a mangte pen upa za neih le lam nangawn Topan guan. Min le za vangliatna zong Topan pia ahi ve. Tua pen i mangngilh het lo ding. Na nu le na pa khong nusia lo ding, taisan lo ding, daihpih ngam ngiat ding. Na nu na pai kei aw, na pan pai kei aw hong cih le pen a hoih zaw khat amau a na mu hi ta ahi ve. Ei bel i ut nak le pai lel e, mah tawh pai lel. Nu le pa pen itna na kiam tuan lo ei ciang hong tung dek ta hiam mah kici, hong tun ciangin na gil a kial hiam mah kici. Na pa, a diakin ah na pa lunghimawh den in. Tun hong si ding hi, tu zingah ken tawmkhat a vek a ngai man lo e. No full tian na ngai kha uh hiam, Sia Mung Tawng le a tapa i kammal. Tawm ngai kha ka, ka pai tua bulletin ka hih kawma ka hon vat le cu cu pang pai ai ciangah tua a tapa pa hun zang ding cih ciang lamdang sa hi la, a bangteng gen tam cia kei zong ka ngai ci lai ciang hong ding in ah. A Sia Mung Tawng tapa pa Khaino te nupa pen tuna Pasian sapna dungzui-a Kawlgam a ciah dingin Pasian thu gen ding cih dan hi tua kai ve a dan uh maw. Tua le amau zong thu ngetsak in. Sia Mung Tawng in ah tuna a tapa pa a neu pen Mung Pu ahi a, tua pen nung mahmah a, tuma kal nih lai khawnga a letthat ahi ve, zi a nei. A tate thupha san veve na khat. Ei pawl bang hileh Sia Mung Tawng pen Kawl mang a tuamtuam tawh kizom hi napi in, a taten zi hong neih takteh Pasian it, i mi i sa a lak tangtang ken tua thupi sa lo mahmah. Zong hampha sa ngiat. A taten zong bang hangin ah, aw, hih bangin a nu le a pa vang pian cih khawng ken, kei le kei ngaihsun ka khitui khawng mual tuansak thei pong ahi ve, amau zong phawk lo di mah tawh. Thupi sa. Mung Pu a ci bang zong pau ngei khol lo e, kam tawm cin a mo nun tu zing ang gen. U Mung Pu pen inn ah ka om khopkhop hang un ah, a pau a kiza ngei ngiat lo. Ci a dente Sia Mung Tawng ding in ah. Mung Pu zong zi a neih zawh kal khat kal nih hin, ahi zong tuni dong buai lua uh hinteh, hong dawk zo mahmah nawn kei uh mang dildel ci e. Tua takte bang ci lai hiam cih leh, Khainote a pai di taktak inn ah ko nupa bek om, ka ngaihsutsut takte leitung pen ei a kiteng tegel mah khawng a ki-om om ding hi ci e. A tapa pan zong za, a tapa pa hong ding to leuleu hun hong zang in ah. A hun zat sung pan a hiang a, a thu ngai taktak lo ten tel kei in cin maw, ken ka telna khat a pan ah. A pa itna tawh a man tua a gen, a ngaihna a gen pen ahi zongin ah a tapan a gen ciangin a it lo ahi lo hang. Mate, hong piang lel ding, kong kem kei zong hong kem om ding cih dan tabaw khat a la, tua dan khat a a Pasian a kihehnepna bel hi bilbel in ah gen, tua lam a gen ahi ve. Ahi zongin ah Sia Mung Tawng in ah nu itna, pa itna cih khat pen a man na tel lo ta ahi ciang a, a ta kisam a sakna aw cih khat. Ahi zong a taten bel lem lel ding hi ci ahi ve, i tate zong tua dan mah hin. Hih kikal khat ah a nia a sia gen om lo hang, a kikhaipi khat bel na na om veve. Nu pa cih bel ei sanga amau na na mu zaw veve. Ahih kei leh itna ngaihna khat na na nei zaw veve cih khat pen a thak a phawk peuhmah lai zang kai ve. Inah, tua le guai hi tenga, a kikala i gen nop tampi tak omte banah Joseph inah hong lawhcin takteh a pa phawk tangtang hi. A tuntunna a pa phawk. Tua ahih manin dena i Lai Siangtho sim hi tengah hong musak hi a cih khit ciangin Joseph inah amaute a khuk din, amaute a khuk paninah lakhia inah amah mah leilam nga inah a pa bia inah a pa tungah lungdam ko inah thupha dawh. Tua ma inah a pa na bangci zen hiam cih leh, dena a tung nong hih kik uh dia le, pakah naunuam a tunga ka deih mahmah lai gual khat om ve aw. Hih tengah ken at ka kisak leh, a tung maw, koi leh. Hih tengah a om lian lo hang a tung zong hi thei khan, tinen sim khang inah a pan bangci zen hiam cih leh, hih Lai Siangtho sungah, Piancil sungah ka lungsim a lawng mahmah khat pen Joseph nungta lai hi ci-a a paten, a taten a zaksak takteh, Joseph i a pa Jacob inah bangci zen hiam cih leh, tun nungta i ngei, hing kik i ngei ci zen ahi. A ta a si lai a zak takteh, a si ci-a a kikhem a zak takteh, a pa pen a ta si a zak teh amah zong a si dana kituat. A ta nuntakna a zak kik teh kei nungta kik i ngei ci. Na pa hong itna pen tuni inah na sih leh zong, aw ka pa a si hi ta ngial, tua zah hong it. Na nuntak leh zong Hih tengah bang hong musak hiam cih leh na lawhcin teh na pan nang lawhcinna pen ama lawhcinna a aman na ngaihsun den. Ama gualzawhna na gualzawh takteh aman na ngaihsun den. Tutung inah ko Sianbawi amah high school man hi sam inah Pasian thupha tawh. Nungkuma ka pai a, nungkuma pen pawlkhat a mante vekpi a zong pai kai ve maw. Nungkuma pen high school man om, college man khawng om inah ka et kawma ka mitkha bawlin ka tapapa mai kum takteh hih tengah Pasian gualzawhna pia ding inah ko zong tua khawng hong om takteh ka cih leh a tua gualzawhna ka muhkholh ding pen a mi laka kei ta a gualzawhna a ngah hi lo inah ka khitui hong mual tuang didi e. Ahi zong tukum ciangah bel tua theikhol kai ciangah ki-ip inah nungkuma ka khitui a luangkhol ahi ve. Ka gennopna ah no zong tua tek hi ding na hi ve ua. I ta i gualzawhna, ahih kei leh i ta Pasian laptohna a muh takteh nu le pa na ki-angtang. I tate khawng hong kiman, ahih kei leh i tate na i deih loh pen khat na sem, i deih loh pen khat na khat peuh tawh om cih khawng ngaihsun leng maw, na pa pen tua hun takteh a lungsim si in nuntak, a nuntak hangin ah leitung nuamsa lo zah dongin na nu na pa na nang na sih leh zong a si danin kituat a, na hin liante zong a hing. Na gualzawhna zak ciangin zong nang sangin nuam zaw a, nang sangin ah angtang zaw a. Tua ahih manin ah tuni-in ah na pa maizum nang peuhmah khawngah om lo ding. Pa hong kiman ei, kei thu hong na tung ing ei cih dengdang khawngah pen khangnote om sawm vet lo ding. Zite ahi zong pasalte i vekpi in ah tuni-in tha hong pia nuam ing. Thuhoih thupha tuni-in ah Topa'n hong zasak ziahziah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah i mankuan hi suk ni in ah tua le guai. A tawpna lamah en suk ni in ah Lai Siangtho thu sungah tuni-in ah, tuni mah hong gen ning in maw. Lai Siangtho sungah thupha ngah mahmah khanggui kizom ka et takteh a pa cih thu a mang, a nu cih zong pawlkhat, tua pawlkhat khat le nih hih Joseph lo ka muh om in ah, Piancil a lian 24, a neu 3 panin ah 4, Isaac le a pa Abraham i kithuman dan en pak ni maw. En ni le guai, Piancil a lian 24, a neu 3 panin ah 4. Simkhawm ngeingai ni maw. Isaac in a pa thu a man ngeungauna maw. Ok, simkhawm ni le lungdam ei le, khat, nih, thum. Nangmah in amaute lakah ka tenna Kanaan mite tanute lak panin ka tapa zi ding la loin. Hih tengah lak loh ding khat om, bang ci a le guai. Ka tenna ci. Hih laitakin ah Abraham pen koi a teng? Kanaan gamah a teng ahi ve. Kanaan gamah teng ahih manin tua Kanaan mite in ah a nungta Pasian bia lo, milim bia. A diakah Pasian tawh a kilehbulhte ahi ve. Tuate la ken ci ahi ve. Isaac kiangah a vaikhak ahi ve Abraham in. Tua ahih manin ah a pa thu a mang le mang lo pa nuntakna Isaac na ngaihsun le uh cin. A nuai a sim ni leh, keima gam le ka behte kiangah va pai in, ka tapa Isaac zi ding na lak nadingin vantung le leitung Pasian ahi Topa tawh nang hong kiciamsak ding hi a ci hi. Ka deih mahmah pen hih tengah Lai Siangtho ah kihih ahi ve. Abraham pen tua lai-in ah racist ci-in ahi vua, bang ci-in ahi vua, minam vai lungsim om luate maw, vun khawng. Tua ahi hiam kici-in ah hih tengah bang danin kisianpih hiam cih leh, Abraham pen tua bangin ah nam ahih kei leh minam cih khawng a deidanna, leitung mite a deidanna hi lo zaw in, a upna pen Pasian tawh a suan a khak dongah a kizom paisuak ahih nadingin aman tua a upna pen khahsuah nuam lo hi zaw hi kici ahi ve. Na nu na pan thu hong gen takteh tua puai a na lak theih kei leh thupha om lo ding. Tuni tate vekpi a maw, i tate na hih le uh cin, vai khat peuhpeuh gen leng i ta khempeuh a vekpi a kibangin ci tua ka zak tam mahmah. No mi deidan uh teh ci uh ahi ve maw. No zong mi lo na hiam? Ko innkuan diakdiak bang pen bang dan kiu hiam cih Pasian nasem kaih ciang ua, Pasian nasemte hi lo i hiam hong pai di ta hi. Ahi zong minam cih dana a pai hi loin, i upna, ei Pasian hanga hih ciang tung cih tua khaici no sungah zong a nuntaktak ding deih i hih manin, minam dang sadangte pen a huai hi lo. Tua hangin a gen tangtang hi ve. Abraham in ah Pasian mipa in ah bang hangin a tapa adingin ah i mi i sa i thu i pihte mah la ni ci-in ah aman gen tangtangin a tapa Isaac in mang maw mang lo, en suk lai ding hi hang. A banah maw, lina ah, ok, khat, nih, thum. Tua bangin, ok, lina. Nangmah in, oh, dena a paisa, a next maw, a bei ta hia le tua. Aw, a nih a kigawm maw. Tua ciangah hih nuai-ah sim suksuk leng. 15 hong en, hong lak vua leh, tua khit teh 67 maw, 15. Ok. Kician e, khat, nih, thum. Tua bangin a thunget a khit ma-in Abraham sanggampa Nahor in a zi Milkah tawh a neih a tapa Bethuel a tanu Rebekah a liangko tungah a tuibel pua in ah hong pai hi. Abraham in ah a nasempa pen ka tapa zi ding mi, ka mipih, ka sapih, ka ta, ko ka naute om ding hi va pan a cihte Pasian lamlakin Bethuel a kici pen Nahor i tapa, a sanggampa tapa. Tua tawh kimu kha ahi ve. Tua nu i min pen bang hiam cih leh hih tengah Rebekah a kici tua nu. Tua ahih manin ah 67 kiteng maw, kiteng lo, a pa thu mang maw, mang lo, en ni ei leh. Pa thumang pa pen thupha ngah dan. 67na ah, a neu 67 maw. Ai, ok. Ok, khat, nih, thum. Tua ciangin Isaac in a puanbuk sungah Rebekah paipih a, amah pen a zi a suak hi. Amah in tua nu a it hi. Tua ahih manin a nu sih khit ciangin Isaac in hehnepna a ngah hi. Na nu hong sih, na pa hong sih takteh, na zi na pasal tungtawnin a kihehnepna ahi ding khawng pen zi pasal khawng thupi mahmah e. Na nu na pa hong itpih loh khat khawng la kha vang lak lecin maw, na nu si ta, tu na ei freedom, freedom a ci kei tam mahmah ding. A nu a sih takteh Rebekah, Rebekah hangin ah a nu a sih takteh, a nu Sarah a sih takteh, bangci Isaac pen dah mahmah ahih manin dahna panin hehnepna ngah hi kici. Na nu na pa hong sih takteh, na nu na pa dinmun ah hong om hi cihna ahi ve. Upna ah, thuzuihna ah, ahih kei leh hehnepna ah, zi khawng pen a mawk maimai hi lo. Khangluiten bangci Zo, i Zo ngeina ah, lo khat vei i khawhkhial le kum khat bek kigen thei. Zi i lakkhial le bel khantan hi na. Tua pen vaisah mahmah hi ve maw, vaisah mahmah. Tua ciangah na zi ding, na pasal ding khawng pen nang cih zong thupi mah, Pasian deihna nambat khatna, tua khit takteh nu le pa dong ding e. Nu le pa ten kithei vial hi a, tuicung vive, uazian vive, experience hau vive, i ci maw, kithei mahmah vial ahi. Tua ciangah i pasal, i ta khawng maw, tua khawng pen thupi mahmah. Tua ahih manin Isaac pen a pa na thah dingin mual tungah kai. Ahi na, ahi zongin tua nangawn mang hi. Tua bangah thumangpa pen bangci Isaac a tawpna ah Pasian in ah amah Isaac suan le khak pen sehnel za, vantungah aksi za a pungsak. Bang hang hiam, a pa thuman cihtak mang. A pa na bangci, a pa na bangci, hong pai o, biakna tau dingin ah, biakna tau va lui ni ci-in ah a pa'n paipih in. That ding ci-in a nung le hen in, tem tawh a ngim sawm laitak, ei pawl hi leng 911 a sam lian dih ve. Tate 911 mawk sap kei un. Ka pa na thah le zong ama deihna ahi ei. Tuni-in ah kei bangmah ci lo ding na ci un. Abraham te pa ta pen tu lai-ah American khawng a nungta hi leh Lai Siangtho tawh kituak lo a kici hel a, 911 a sam ding. Na nu na pa mat nadingin 911 khawng na sap le thupha om vet lo hi. Ka khan sungah ka theih, a nu a pa 911 a mansak dingah, zu a kham zong, a kuakua ahi zong, a sam vial tanu tapate khawng thupha ngah vet lo ken thei. Na nu le na pa mansak dingin na nu le na pa hong kona, ahih kei leh hong satkhakna, hong deihsak luatna om leh thuak lel in, 911 khawng sam ken. Abraham tapa Isaac in 911 gen lo, a pa tem tawh na dawn lum kik le zong kimawhsak lo ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh a pa thah, a pa'n thah sawm hi ven. Leitung mit tawh. Ahi zong kha mit tawh, ka pa nong thah le zong ka sih dongin ka pa thu mang ning a cih teh, amah si loin a kitangsap khempeuh uh Jehovah Jireh Pasian in si kai ve. Na pa thu pen a tawp dong man sawm lel in. Tate hong gol pian, kum hong cing pian leute nu le pa thu khawng dawng gakgak maw taw. Numei khawng bang pasalte nong dawn phadawm lai, numei khawng hong dawn gaigai cianga i koi ting khat ze kei maw taw. Lawmte khat lungtom luai cianga, lawm zun a khawmkhawm a nih vua piangthak ahih cianga, a lawmnu na a pasal nidanga zu khamkham lai-a hopih gakgak vial. Lawm na khawl lo, ken na zi hong vuaksak ning ei cin ka tum gawp ci. Vuak citak vua. A cikna ze luai ciau. Piangthak khawm na, nang na pasal i pan ahi gai, ka lawm na khawl lo, ken hong vuaksak ning cin ka nuai gawp ci mawk ahi. Pasalte bang phadawm lai, mate numei khawng a thei sahih laulau in mate 911 khawng peuh pai khia. Na nu le na pa in sung khawng thu hong hilh teh, na ngai vo tanu tapate. Na nu le na pa in a thu hong nget teh, thu hong hilh teh, siasi leisau kiphasak luai in mai khawng awngin tai khia kei o. Numei pawlkhat pen lengkhia in a inn mai khua kun vengte zak ding khawng a, a nik lem liang mah a tai kei om mawk ve. Tua ci lo ding. Judas ka manak tam mahmah tai maw? Tua ciangah na nu le na pa na, na hoih nading, nang vak in a vak nawn kei vawt nih vei thum vei ci a tawpna hong sat le zong thuak ding. Ka pa deihna, ka nu deihna khat om in te ci ding. Na nu le na pa khawng matsak dingin 911. Na nu le na pa khawng tua bangin mi lai selpho peuhmah lo ding. A ginna lohna ka nu mite mai-ah zumpih ngam lenin ka pai pen Pasian tuni dong kei hong lamto in, ka nu ka zumpih, ka pa dinmunah ka koih, ka nu tu dong ka tonpih lenglengna ah thupha om ai ve. Kawlgam ah inn khat zong kei min tawh a nei lo, kei bi inn khat nei kai ve, tua tawh nangawn pen a pacin min hi lai ai ve. Inn kici limlim kei a nei ngei lo. Ahi zong leitung minthang gam pen a Pasian inn le lo hong guan ai ve. Ka nu ka pa dinmunah ka koih man. Sang ka ing mi inn ah va om ing, tuate ka pa dinmunah thu ka dot man. Mandalay Zangkong gen ing. Ka sangkahna teng hong thupi sim kei mah, mun zong hong pia kei mah. Citak tawh ka sep ding teng mah ka na sepsep lelteh Pasian in pa thuman, pa thupha ka ngah ding mun amaute thupha hong luangsak thei ai ve. Tuni pawlpi sung ka pawlkhatte na kei tagah hi nge, ka nu om nawn lo, ka pa om nawn lo ci kha ding. Na nu na pa om nawn lo kha ding. Na pastor pa kei zong pen tua dinmunah nong koih thei uh le zong tua tangah thupha ngah veve thei lai nai vo. Na gei-ah na pano khat, ai ke na u khat, na ni khat zong hi thei e. Na nu mun, na pa dinmun a mat tawh pen zahtak ngiat ding, thupi sa ding, hong thuhilhna mang ding. Ta nei inla maw, na ta lo khat tawh om dingin, na tate sang tua na ta lo pen in thu mang zaw le thupha kipia nuam zaw le liai, i ta lo ahi hang maw. I maipha mu hi ven. Tua ciangah nu le pa thupha khawng na ngah nop leh, ta, ai ke le ta na hi kei zong a tate it zah in it suk pah le la cin it lo cih bang om lo ding. Tulai khangno leuleu ken hi kan nute pite pute hong teekto diamdiam ding ei zong. Khatvei cianga ko sianu tawh khatvei kio sianu na kei bel ka teek cianga pen TV gol mahmah khat lei ding, speaker golsak ding, tua pen hong ziahziah ding ta, kei le kei kikep sawm ding ci, amah pen kiging bia lai. Piang mah dia maw ci kei khat a om inah. Tua le ken khat veve hi khawng ngaihsun e, i nu i pate i teekte khawng a kuakua ci mai ni. US gamah teekte, i nu i pa teekte om inah thupha kingah mahmah maw taw. Amau kep man cin i kem khol kei zong e, dollar kilom luah kei. Ahi zong a phawkhuai, a lunghimawh huai khat ken ngaihsunsun. Tua na teeknu na teekpa ai kei le na nu tak na pa takin tua sum le pai ama tungtawn a na ngah theih sum le pai a ngah lo hi zenzen lecin tua zahin na kem zo tam? Na sum ngah cih sang bel tua na kepna a thupi zaw ai. Pawlkhatte amah ding zo tai tua ci a ci ziauziau. Tua ci kei vo. Sum khawng ngah kei leh nu le pa kem nawn lo, teeknu teekpa kem nuam meh lo tam cih tak a tam ding a ka muh tam kei USA a maw. Ei pawlpi bel in lo hua lamah te khawng zin leng ken mu kawikawi ka ciam maw. Tua ciangah na sum ngah mana a kemnu kempa hi lo ding. A teek ka nu ahih man, ka pa ahih man, a ginat man hi lo, a gina kei zong ka nu ka pa ahih man ciah a kemnu a kempa na hih nak level a kiciangtan lo thupha hong luang ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah no tekin zong tua bang khai ci i tuh le i ta tekah hong pai ding, ei zong i teek hun om ding. Ei hun teh tua bang ama hun teh zong hong kep kei vial leh ama khaici a kici pen pawlkhat ten a vekpi a e. A maimang khin i cin tua bang om lo, i vawh dan mah damdam a bel a na om toto le lai ve leitungah. Tua cianga ei zong teek to tek ding, tua i te tu laitakah i teek neihsun teng bang bel kei bang bel bangmah ei zong ka nu ka pa, ka sungnu ka sungpa hi lo anga ahi ciang khata ka khasiatsak ding dah mahmah kai ve. Tua cianga hiah pi huaite khawng kei tungah na dong leu cin a khasiatna a om ciauciau zong tam lo lo ding maw. Pu Thangte khawng khasiasak lo limlim ding cih pen kei ut pong e. Thupha om pong mawk ai. Ka nu bang tua ai cianga amah diang khat veivei bang tu bang kiopih leng lai khawng kha ong ong baibai in nuihsan kei leng bang cin nei a cih gawm ta phuai mai. I nute ong hai hun khat ong om ding ai. Ong ciak gawp ding phamawh lo. En tua cianga aw amah ngeina hia ka nu. Ka nu kiangah bang ci ka hiam cih leh zan lamah live ka video ka kilah khat vua ka nu na. Nu, tua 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 ka hilh leh ka khuazak lai in limtak hong hilh lecin hoih mah di ven ci ai ve. Tuan bang hong theisak lian hiam cih leh bang ka bilkha za ka hiam cih leh ka neu lai-a ka nu na pa ci o, memmem ci o cih khawng pen ka bilkha za kik thei kai ve. Na nu na pa tu laitaka gina lo hai olh bualbual na sak khak le maw, na neu lai-a pau hong hilh masa, an nek dan hong hilh masa, puan silh dan hong hilh ngiatngiat na nu na pa kana pen leitungah zahtak ding kuamah om lo. Pilna khong va sin in a nang hua zato a ke mun tuamtuam a mite nong pahtawi. Na siam khit cianga mite nong pahtawi. Na nu na pa na bang a leh bangmah na hih loh laitaka hong pahtawi hong pahtahte ahi ve. Na siam khit takte leitung mite na hong it, na pil khit takte mite na hong it hong pahtawi. Lawm ngaite, numei ngaite, lawm ngaite, pasal ngaite, na lawm ngaite na, na melhoihna, na siamna, ahih kei leh sum na piak zawhna, kamkhum na piak zawh takte hong it hong ngai uh ahi ve. Na nu na pan bangmah kamsiam na zat theih ma-in zong na nu na pan it cih taka hong na it khin cih pen mangngilh ken tate. Tua ahih manin ah na nu na pa pen na lawm ngaihte khawng peuhmah tawh tehkaka tua level a koih lo ding hi teh. Na nu le na pa sangin ah tuni-in ah leitungah Pasian bek manpha zaw a, zahtak huai zaw a, tua khit teh nu le pa hi. Lawm ngaih na kikhel le phamawh kei, a dang zong thei lai hi teh. Na nu le na pa tawh na kikhel le bel na nu taktak pa taktak dang om nawn lo hi leitungah. A tawpna ah zi pasal khat in hong sihsak le zong, khangno lai a nei kikte zong mawhsak keng. Khat kizong kik thei lai ve, zi kik nei, pasal kik nei a kici lel hin. Pa kinei kik taktak thei lo mawk hi, nu taktak maw. Tua ciangah na nu le na pa a dam lai-a it citak it ding. Ka khek theih loh na cih ngeungeu hun khat hong om ding ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu nungzuite i thukhupna dingin ah Luka a lian 2 a neu 51. Jesu in ah a nu le pa thu mang maw mang lo en dih ni. Luka a lian 2 a neu 51. Luka a lian 2 a neu 51. Jesu in a nu le pa thu mang ahi ve. En dih ni le guai. A nu le ka pa cih ciangin ah vantunga pa hi lo, leitunga a leitung nu Mary le a leitung pa Joseph, tua thu mang ahi ve. En vo le hi tengah khat, nih, thum. Tua hi ciangin a nu le a pa zui-in Nazareth khua-ah ciah kik a, amaute thu mangin tua lai-ah hoihtakin a om hi. A nu in hih thu khempeuh a lungsim sungah ngaihsunsun hi. Joseph in ah, Joseph pen a leitung pa, Mary pen a leitung nu. Ahi zong Jesu nungzuite hi hang. I Pasian mahmah in a leitung nu le pa thu mangin zui ngeungeu ahih leh bang hang? Kei piangthak ing cin na nu thu na pa thu nang mang lo a zui sawm lo. Jesu khekhap zui ding hi hang tuni-in ta le naute. Halleluiah. Tuni-in i nu le pa thu mang ngiat ding. Man cihtak mang leng maw thupha om lel hi guai. Thu mang mahmahte khawng maw thupha ngah lel hi. Makai khat khawng, Pasian laptoh khat khawng a mawk thupha ngah hi lo. Thuman mahmahna, zahtak mahmahna a na neite khawng mah a na kilam toto hi lel ahi ve. Ka khua vuah, ka u nu, ka upi nu, ui pano, Pa Khup Thang No Khup ko ci ung in ah. Amah pen zong dam lo neu phiphi ai. Tua khit takte a mit khawng zong ci mai ni in ah amah a pianpih hi tuak. Ci mai ni in ah amah pen pongman mit lo, neu cik khat ah amah om hi. Galkap va lut in, mite in simmawh ahi ve tua pa, ka khua nangawn va kisimmawh. Simmawh. Thang kici in ah, a mit khawng a kiko bang tawh. Lawmpa galkap a lut khit takte, khatvei khua nong cin. Kuamah ngah ngei lo, ka khua vuah, galkap zalian masa pen ahi ve. Kawlgam hua hun lai-a san thum tawh hong ci ahi ve lawmpa. Bang hang hiam cih a kitheih takteh, a bupa lungkimsak lua ahih manin, a thu mang lua ahih manin, a bupan hih san thum a banban a piak to ci lel ahi ve. Na om omna thu mang lecin na za zong a khang dih lel ahi ve. Ei bel i om omna thu mang lo, thu mang lo khong hanciam kei maw. I tate khong tua mah na nu le pa thu man citak na mang lecin, na nu le pa na thupha piak citak hong pia leh, na thu man loh sang thupha om zaw veve. Halleluiah. Ta thu mang ngiat in Topa nong hehpih ta in. Amen. Tua le guai, Jesu in ah vantung pa thu zong mang leuleu ei. Pawlkhatte in ah ka nu le ka pa it peuh leng leitung a man ta cin Pasian ka yuhsai nawn lo. En ni ei leh Jesu in ah a nam nih a thu mang hi. Kei le guai, hih tengah Philippi a lian 2 a neu 8 sim nia. Philippi a lian 2 a neu 8. Vantung tokhom zuan in ah amah a thuman man nong pai hi. Khat, nih, thum. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. A pa thu a man manin vantung panin leilakah hong pai a, sih ding dong a man hong khentat hi. Johan a lian 6 a neu 38. Johan a lian 6 a neu 38 maw. Kei le khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh keima ut bangin a sem ding hi loin, kei hong sawlpa deihna bangin a sem dingin vantung panin a hong pai ka hi hi. Kei sep bangin, ta le naute, nang ut bangah nungta phalphal dingah leitungah Pasian piangsak hi lo. Na nu le na pa leitungah na kizoppih tuate thumang ding hing nong cih theih photphot le pen nang pen thupha ngah hi ta. Tua khit takteh a diakdiakah a thupi penpen ah nang deihna bang leitungah a nungta hi loin Pasian deihna om hiam? Tuna high school hong man diamdiam ing hi te, pawlkhatte sipuai, pawlkhatte engineer, pawlkhatte galkap, pawlkhatte a tuamtuam. Pasian deihna om takpi hiam cih thu na ngen takpi hiam? Pasian deihna thei lo a na kalsuan le maw, US gam khangto pen na hi a, nang khangto ngei lo ding tua hi ziau. Ei company sem nu le pate, na sai lei sawm, na sai deih, na company lut sawm Pasian deihna om maw om lo, Topa dong in. Ama deihna om nak le bel sem in. I pawlpi tuni dong Pasian in ah, ahi khomkhom in ah, hong kalsuansak in. Pa Pau in nungah hong gen tha ngah lua kai ve le vial a. Pa Pau Florida kal thum sushi va zial. Sia Thang Note kiang AG mah ahi ve, a va kikhop takte amau kiangah Pa Pau pen na hopih uh. Ken tha ngah lua hong gen ciangah. Ka laisai Pau a na ci uh diam bang a ci diam thei khang in ah. Hong kikhawm ve a cih leh Pa Pau in ah va kikhawm dan. Ahi zong ci vial dan uh ahi ve, sang maw. Ahi zong no pawlpi lian a picing khinte dan bel bang kei nung. Na ci vial e. A tua pen angtang mahmah pong hi ve maw. Ahi zeizai dan a mi nong na muai maw kai ci maw. A picing a. Tua ciang a Pa Pau in siapa ken tha ngah lua kai ven ci in ah. Nang bek kei ci kei zong hi ngei ken. Pasian deihna kammal khat ngah in tua tungtawn ah i kalsuan liailiai takte Pasian in ah ama thu i manman in hong thupha hong pia toto hi a ci mai ka ve kei. Na ut het loh tam mahmah hi kei, ka ut het loh tam peuhmah. Ahi zong i ut loh man a kisem lo hi ziau lo in, Topa deihna a om nak le i ut loh pen nangawn sep ngam sep theihna a thupha om ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ahi tengah, Piancil a lian 10, hua a khat bel sim nawn dan in, Piancil a lian 22, a neu 18. Ok, hi tawh kiamna nei ni maw. Kei leh, hih Lai Siangtho ken hoih sa lua e, Abraham kiangah, Isaac kiangah, a kammal a kibang toto thupha na na om e maw. I vekpi in ah simkhawm ni lo koi, khat, nih, thum. Na suan le khakte thupha ka piak bangin leitung minam khempeuh ah in thupha a ngah nading un hong ngen ding uh hi. Bang hang hiam cih leh nang in ka thu na mang hi. Abraham tungah Pasian kamciam. Suan le khak khempeuh bangci thupha a ngah nadingin bangci hih tengah hong ngen ding uh hi. Abraham kiangah thupha a deihte in va ngen ding. En bel bang a leh thupha ngah ding ci ei ve maw. Ahi zong hih pen en thupha ngah ding ci ei ve. Hih Lai Siangtho pen bangci thupha amah a hawm ding pa ci a va kingen ding. Thupha ngah le thupha hawm kibang lo hi. Tua le guai thupha a ngah le a hawm a teel ding hi leh pawlkhatte a ngah cih limlim pen halleluiah kei ci kei ding maw. A thupha ngah ciang ding lo tuni in ah Pasian thu i manna in ah a thupha a zek a hawm ding hong kingen dingte. Cross AG pawlpi, Atlanta pawlpi a kicih nak leh kha thuphate ing a kicih nak leh Cross AG ka va kikhop kei leh kha thupha khat pen luang lo hi cih zah dong a upna nei ding. Halleluiah. Ei bel tua hi lo mun khat ah va om ding cih dan. Sal va tan sawm lo ding. Ei tung pan a thupha kihawm ziahziah, thupha hong kinget ding a om ngiat ding. Ka gen zel mah bangin a nung in ah tha ngah lo mahmah kei ve, gen gen zong lamdang sa kai ciang a kei ka gen thum vei zat tak khan uh teh. Tulsa ka pai a, i pu Moses va pai kihta pen, u Kampu ta va pai pen amah zong om dan khat mah ta nidang a i kitheih bang kei kha le cih jeep ko pia pai kai cia. Tua le interview khong bawl kai ve, tua ni bang bel amah minthan mahmah laitak ai ciang a lai vang zong nih val a tum ko zong a khong tung to gawp in a kibang lam gawp hi, lawmpa taktak mah ai ve, minthang kei a, minthang bel a tuamtuam maw ci ni. Tua le a zi thupi sa lua kai ve, a zi kammal. Kei ciah dih ta aw lele, Pa Pau tawng ko na ciah nung ei ka cih leh a nupa vua tha ka ngah mahmah na. A kiang vua thunuam mahmah uh. Pasian thu khawng tawh zong bang khat hong gen hiam cih leh a ta, Sia Mung Bawi, ka tate ka deihsak. Sum pia zo kha mah ning, company pia zo kha mah ning, ahi zong ka tate ka deihsak penpen hih ngah un ka cih det pen bang hiam cih leh Pasian aw za uh la, Pasian deihna thei un, tua bek. Khat veivei bang pen innkhan sungah khat ka koih in khuamial meisum it in tua tawh ka kalh ci e. Thu ngen un. Pasian deihna, Pasian hong hopih cih na zak kei un, hong paikhia kei un ka ci ci e. A tate tua dan a tentan a pek ai. A tate na kong kiu. Pa, tun Pasian deihna khat za ing e a cihte lawng pan kong hon. Ei a te pawl in le 911 mah tung zel ve tua zo. A tua ci ai ve. Tu dong a tate en leu cin thumang mahmah hi. Boxing tum ni a ci le zong tum pah ziahziah le le amah mu. Thumang takpi uh. A tate tua dan a nana pat ta in. A lawm nung paikhia khian in a lai ip khat hong tawi in. Sia Mung Bawi, nang la phuak la sa, Pasian in sathau hong nilh khat. Ka inn hong si kha nuam lua ing. Ka tate music uk la uk khat zong om lo. Ahi zong hih khaici tuh lecin Pasian in a thupha, music lam la khat ah khaici hong tuh leng thupha ka ta khat peuhpeuh tung pan hi, ka ta teng sung pan khat penpen tung pan om ding ci um le ing. A pianpih uh bel hi vet kei cin khaici hong tuh lai ip khat hong pia in thupha hong piaksak in music khaici sathau nilhna ci in lamdang sa mahmah kai. Bang phawk ka hiam cih leh Note mite in a thupha hong ngen ding a cih. Mi a ding a thupi lo hang, kei a ding a zaw tua bek zaw a thupi ta hi. Thupha, la thupha, music thupha khat hong na kingen na hi. Ka gen nopna ah, tunin hih mun sanah nang ka thumang na hih manin ci ngeungau zen hi Pasian in. Pasian muhna ah ka thumangnu, ka thumangpa hong cih ngeungau tunin mimal kim Topa in hong hisak ta in. Halleluiah. Tua ahih manin ah Joseph in a thupha mawk ngah hi lo hi. A pa a man a lunghimawhna, a ngaihna, thu a manna, a cihtakna, a pa sawl ciang bek hi loin kisam a sak nak leh. Nung in ah gen zel kai ve. Ei bang tuni a i mi phu ciang ken khatvei mu zel e. Nung lamah zong khatvei ka pha vel i vekpi a ei pen ciah baih kidem e. Lem lo. Kha thu a maw, taksa thu a bel no tawldam baih lem nai ve ua. Khat le nih bel a zekai om kei zong. Nung lam ka pai leh i an uh hihna khat kal nih na kinusia tai ciang na nam kei, ken sawp kai. Ka gen nopna pastor kuang sawp lo di cih bel om kei in. Ka gen nopna kisawl kei ta leh zong a tua dong tak i vekpi in ah, a kisam lai Joseph in ah a pa sawlna ciang bek sem loin a kisapna dong mah amah ngaihsun tawm in a kalsuan takte thupha ngah ai. Mi tungah thupha ngah pah. Mi sep ciang, mi thuman ciang na man leh mi piak theih level ciang bek ngah ding cihna na ciamteh uh. Mi man zawh loh, mi zahtak zawh loh zah dongah nang tuate tungah na om leh mi ngah ngei loh hamphatna le thupha Topa in ah tua tawh hong phungvuh ding ahi ve. Khut i beng zo dia le guai. Halleluiah. Tua ciangah sepna bawlna khawng Topa ding kipiakhia ziahziah ding, sem ding, kalsuan ding. Halleluiah. Tua hileh Topa in a lamdang takin ah mimal kim zong phungvuh ngiat ding cih a thakin ah tha hong pia nuam ing e guai. I vekpi in worship team te hong pai unla, khaibawi nang kipan tum inla. Last